Ini bisa ngaji, bisa bela diri katanya, kata Bang Haji. Ya. Lu. Oh, siap. Lu. Iya. Lu. Hey, hey, hey. Dosa. Dosa orang tua gue tendang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa saya nggak kuat? Jajakan, selamat ulang tahun. Bang Somad makannya bihun, makan semur, makan sop kaki. Jajakan, selamat ulang tahun. Semua panjang umur, murah rezeki. Amin. Iya. Alhamdulillah. Napas kacau juga ya. Aduh. Baru begitu. Alhamdulillah kita bisa kumpul semua ya. Nangka matang banyak jerami. Tetap. Bijinya dikit kita bikin semur. Tetap. Semua yang datang buat silaturahmi, jauh penyakit, panjangin umur. Mudah-mudahan semua corona udah pergi ya. Makan mie harus pakai sumpit. Itu cara makan orang Cina. Nah, tetap. Dunia lagi jadi sempit gara-gara virus corona. Ya. Iya. Iya. Alhamdulillah. Abu-abu warna mobil sedan. Ah. Mobil dulu kelihatannya antik. Ibu-ibu cakep kalau lagi dandan. Nah, terus? Umur 60 masih kelihatan cantik. Iya. Nah. Segitu Bang Sodik ya. Hah? Alhamdulillah ya. Ah. Gambang Kromong musik Jakarta punya tugu namanya Monas. Iya, Kita ngomong jangan kata-kata bikin hati kita panas. Iya. Pokoknya di dalam rangka ulang tahun Jajaka ini, saya ya Ketua Sanggar Tebet mengucapkan apresiasi yang hebat buat Jajaka. Iya, tepuk Ya, tangan. tepuk tangan dong. Benar, orang Betawi mesti bertahan. Ya, tapi benar kata ketua umumnya tadi, Haji Damin Sada. Ya, ini buat ke agama, pendekar buat agama. Ya, harus dibelain. Kalau kita makan sawi, nggak apa-apa yang lain nyusul. Kalau kita ngaku orang Betawi, mesti kenal sama Juriah Rasul. Iya. Ya. Benar, harus bela ulama. Adik-adik yang di bawah naungan Jajaka. Ini ada kumisnya. Ikan mati baunya amis. Paling enak dicampur cuka. Haji Sodik emang berkumis. Makanya banyak cewek yang suka. Iya. Sudah, ya. Apa? Apa? Salah gitu ya? Bukan? Terbalik. Gua kalau ada Haji Sodik mah gua repot. Makanya gua suruh duduk. Beneran ini dia. Enak ya. Ntar ya Pak Haji ya. Ayo. Ya, ganteng lah. Belum HP udah begitu. Penonton. Nah, penonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada yang lewat nanti gue gampang. Kalau saya lewat kan gue ambil. Ini luar biasa. Kemarin Bang Ais datang ke sini. Penonton. Kemarin Bang Ais datang ke sini, kira-kira jujur. Kemarin ini jajakan Nusantara nggak ada kapok-kapoknya manggil dia. Kemarin manggil 40 juta. Itu dibayar cash, hebat. Tepuk tangan dong. Masa hari ini gue dibayar, gue bikin mahal, gak kapok-kapok. Masa hari ini acara jelas-jelas gue bilang 80 juta Bang Ali, sanggup gak? Ah, sanggup. Boleh dong tepuk tangan buat Jajaka. Alhamdulillah malam hari ini Bang Ali dibayar 80 juta, termasuk tenda, sound. Ini dia nih, dia, iya, no, dia, encak saya, dia, warung, ada encang saya, alhamdulillah ya. Ini kira-kira nih ngomongnya gagap atau lancar? Jujur, gagap atau lancar? Gagap. Jangan gagap, lancar. Terserah. Kalau gagap bayar 8 juta ya. Kalau lancar 9 juta. Kan bisa kalau lewat di belakang. Tuh Haji Sodik mah begitu. Ya sekali lagi terima kasih. Saya sebagai Bapak RT nggak ada yang percaya. Apaan ngomong lu? RT Ji. Aku tanya ya. Nah, Gua baru jadi RT. Lo nggak jadi RT? Nah, lu ngomong RT, RT sembarangan aja lu. Lah, gua kan RT. Saya di Pak Lurah, Pak RW, nggak enak nih. Emang gua RT apa? RT apa? Orang gua RT kebun kosong. Nih, udah duduk. Iya. Emang apa gua kemana? Hah? Bayarnya gedean lu, enak aja. Tukang ojek, tolong anterin saya ke Jalan Rawa Bebek. Ji, gocap, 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 Ji. Lagunya yang udah gue bawain. Tadi udah ada Pak Haji Damin. Kemarin saya benar-benar kecewa. Tadi saya datang ke sini benar-benar kecewa sama Bang Ali. Tadi saya mengalami insiden yang sangat luar biasa, Ibu. Bang Ali ya. Penonton. Penonton. Saya tadi dah. Bohongan doang, biar lucu aja. Padahal kalau itu jatuh mah beneran. Tadi saya kesini Bu, jujur, saya tadi ngalamin insiden yang sangat memalukan. Tanya Bang Ali, pengen tahu nggak? Tadi hidung saya Bu bener-bener berdarah. Bener jujur, bener. Bukan karena panas dalam. Tadi Bang Ais ngupilnya terlalu dalam. Ini asik loh, Haji Sodik dibayar 20 juta. Boleh tepuk tangan? Jujur. Televisi swasta yang paling lama yang punya Haji Sodik. RCTI. Tuh. Kalau Trans 7 nggak oke. Pinter bocah. Iya ya. Sekali lagi Bang Ais dari Trans 7 sama Haji Sodik. Ini kira-kira Bang Ali, saya durasi berapa jam? Sampai pagi. Tuh. Busa berbusa nih. Yang bayar 20 juta sama yang 2 juta lah, gedean yang 20 juta. Bang, Bang, yang di sini yang hadir, ini kan acara milad Jajaka. Kira-kira yang ada di sini ada yang megang duit 2.000 nggak? Hah? Ada nggak yang megang duit 2.000? 2.000 aja ada. 2.000 suhu. Ada. Bener ada. 2.000. Pak RT mana, Pak RT? Coba. Ayo, Pak RT sini mana? Mana? Mana Pak RT? Beneran Pak RT sini mana, Pak RT? Pak RT. Mana Pak RT? Sini, sini. Pak RT nya maju dulu. Ayo sini. Enak aja gue dibayar mahal, nggak ngerjain RT rugi gue. Mana RT? Coba. Tuh, enak ya. Dia nggak tahu gue di sini pada gue gergetan aja. Kalau Pak Haji mah suruh duduk aja, biarin aja Pak Haji. Halo, deh. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Pak RT tugasnya di sini aja. Iya. Pak RT, Pak RT, RT berapa? RT 5 RT 3. 3. Berapa? RT 05 RT 03. Oh, kayak double suaranya berapa? RT 05 RT 03. 3 budak. Pak RT. Ada lah bintang tamu dibilang budek. Tugas Pak RT di sini aja. Iya. Ya, Pak RT. Iya. Ada yang punya duit 2.000? Ada nggak? Yang di sana ada. 2.000 aja ya. Kalau Bang Ais nyanyi itu tolong disawer 2.000. Siap? Siap. Itu nanti kita donasikan ke anak-anak yatim piatu. Setuju? Anak Betawi. Ayo sini 2.000 dulu terus ini. Ayo. Ayo. Anak Betawi. Ayo 2.000. 2.000. Nah, ayo sini. Ayo terus sini, sini. Ketinggalan jam. Ayo semua, ayo. Ayo, kumpulin. Katanya. Ayo, ayo kumpulin. Ayo semua nyanyi, ayo semua. Anak Betawi. Yuk. Tak berbudaya. Aman. Katanya. Yuk. Anak Betawi. Gak berbudaya. Katanya. Aduh. Yuk. Tidur anak Betawi, kerjaannya sayang mengaji, tapi dia bikin sakit hati. Ayo pagi, bibir. Alhamdulillah, barakallah. Ayo terus, ayo. Kalau masih ada terus nggak apa-apa, alhamdulillah. Nah ya, sudah. Terima kasih. Nah, alhamdulillah. Yang dari sana sudah semua. Ayo lagi. Iya, terima kasih semua. Oke. Terima kasih banyak, Kang. Iya, alhamdulillah. Ayo. Iya, alhamdulillah. Ini teman-teman Bang Ais semua, silakan saya. Lu mau kemana? Ntar dulu, jangan kemana-mana. Bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, buat adik-adik kita ya, anak-anak yatim, silahkan 20 orang naik. Mana yang yatim coba? Sini sayang, ya, sama ayah. Ayah kan memfasilitasi. Mana 20? Anak adik-adik kita yang yatim. Oh iya. Ya, anak-anak yatim. Mari sayang, adik-adik kita 20 orang ya, anak-anak yatim. Kata Haji Sodik suruh naik ke panggung. 20 orang dulu. 20 orang dulu ya, mungkin. Anak yatim piatu. Aji, Ji, anak yatim piatu. Gue anak yatim piatu. Bu apa? Yatim. Pak RT, katanya enggak dapat dari Pak RT, anak yatim piatu. Sini, sini Bang, sini Bang. Ya. Ini adik-adik kita, alhamdulillah ya. Jadi kita memang acaranya buat seluruh warga. Ini juga semua juga udah ada adik-adik kita ya yang hadir. Sayang. Iya, ayo, ayo. Ada berapa di sini? Tarik ya. Ayo sayang, ayo. Ayo. Tarik yang ke depan. Ya. Sudah ada ya, siap. Ayo coba, ayo Coba itu ada 20 enggak? Yang badannya gede dua berarti ya. Iya, gue nyelip aja lah. Atau perwakilan aja gimana? Oh 20. Mana? Padaku yang patah hati selamanya. Kini aku tak mau. Aku tidak percaya hati, hanya tiada hati. Kini ku baru tahu siapa cinta palsu. Percuma air kau serahkan. Percuma rayu kau ucapkan apa RT-mu. Percuma coba buka padaku yang patah hati. RT apa RT.